Nyaboke, you are behind news. Nki chiselfie onya goaka nguni. Nagaki chiselfie mbeke Facebook. Gokonyora esamba bari rende kegosaba enamba tomorina. Abwo noo abwo noo tabu. Ndebono nipate udakuleta Uya nagotebi buna ande iga. You are looking at a graduated material. Buna ande iga. A graduation. Graduation yane mochi mochi after 4 years from now. Graduation 4 years from now. 4 years from now. Kwa graduate. Yaya mbono. Mbono. Bono kare gochikwera. Bono iga noche bono riri eh, nga apply nakorete school. Form 4 2 nga apply. Bono mende yasokire buna ng'ende university college. Ndakora mosome nki Eh? Bono buna tore iga baba nkaga ari mama na tata nekwende bakorigia omogori bwa oboremo bakorigia bakore kwerende bang'ire esukuru omwana obo asome ache kobakonya gaki. Nakuboria oboremo obo bataete kooni bakore esukuru mbange koigora nonya ebiasara. Yaya ase ekero ororete lakini abanto basomete bachiete atambe eh? Nomanyete buna abasoa Tiga ndakoe for example, tiga ndakoe for example. Hey! Esukuru ere maata. I, i, eh. Eye rigete chigraduate Eh, abana bono. bonsi gose chi- aba- chigraduate. Ninyeroche ninyeroche. Omonyene ning'o? Nonya nengote noyonde ma kekorokwa Matiba, Matiba. Matiba nsabe negete. Tiga egosori. Chigraduate arigete Tiga egosori. Bono gwachire agontogeri konyemenera igoro ye chigraduate, Matiba nsabe negete. Matiba nsabe negete. Sebeni. Ya, Yaigete noe- ya. noe namasakaraiti tabwati. Tiga egosori. Noe- Nyaboke inge ndamwamu egokoria. Maiga nkobe mbarore. Maiga nkobe mbarore. Eh, nkobe mbarore iga gati. Aya, totiga abwo. Eh. Nyamisa nomoroche. Chiflats chiria abegete aria. Nyamisa chiflats chiabatane chiaye. Chiflats chiria Gose chiabegete. naigwete buna agatigeretwe na momura omwabo okare ng'umbu. Momura omwabo okare ng'umbui. Gose ninche estori neyao gose neyane? Neyao. Basi kira igo ngoteba. Eh, neyao. Nyamisa chiflats chiria nechiaye. Nyamisa ase omotienyi akorogota 100,000. Nyamisa mfua aigete. Four. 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 Class four. Nyamisa basomete na mama agatigera four. Togera ng'ina ne esukuru nchigotigera four. Chigraduate arigete buna Aki nkoirana chigiatete. esukuru ntigere four. Bono ogocha konyemenera iga nobograduate bwao, tiga tokwane oyonde. Okiondo mate. Okiondo nki abwate? Okiondo? Mm. Ah, aba Okiondo tabwati kende. Okiondo abwate mpaka emasters. Mokoroka emaster? Masters? Eywo. Asomete mpaka masters? Asomete mpaka masters. Tiga egosori. Masters chingima nki abwate? Nonya na egurubaro tabwati akonya gosaba. Nonya na obokombe bwa okogenda mogondo tabwati. Okiondo are ogotaba nasomete. Agasoma Abagote agaika bateba master. tega eki ekigekogera ekigekogera akore chingwere ende eywo igo, ekigekogera atabwati amari. Buna achie gose omonto naro agoserete gose timanyeti gose Hakuna kugosa. Naki Kwani gekogera igo igo tiga gote to to totige bono Mm, mm. Toende maate moseko. Toende maate moseko. Moseko aba mbasomete. Basomete korwa igoro mpaka abana bose. Omanyete nonye momura oria omwabo ore barimo iga asomete mpaka ebi. Abana baye, abana baye. Mpaka nkoigwa ogosoma nakwo kwamobete akaba ebarimo momura oria omwabo omonene. Abana baye bonsi basomete, Oseko nere asomete, kera omonto asomete. Noo bamenyete chichang'a ime. Bachete chiuniversity chionsi. Lakini ngotebi that's a personal decision. Personal decision. Abwo nabanto barenge nagotebirie. Babere. Tiga ngotebie oyo gatato. Ehe. Nagotebirie babere babwate bat- bataraenda sukuru babwate chibesa. Eh, na babere Nagotebirie ba- basomete batabwati besa. Tiri bokamambia mwamagoma, ntebirie iki kere mwamagoma. Magoma. Teba buya. Magoma omanyete mpaka nyigwete nachete boindi gosoma. Arabu. Akaruti na nini kutoka boindi. Kwanza hakuja na degree yake. Hiyo degree ndiye anakula. Saa hizi hiyo degree imempea nini? Eh, nyaboke tiga ndakobori. In conclusion intwe ntoboke. In conclusion nkogotebi wisdom is better than knowledge. Tumia akili ikusoee. Break down, break break down. down is like this nche ng'anyigete nche teba kimaene ng'anyigete. Aya omanyete nanya komanya nabo tore naye amo iga lakini kwanya gotiga Tore amo inche gosoma tindi gosoma lakini nkoragera ande gose tinkoragera. Of course nkoragera Yeah. oragae gwakure enchera Ang'we nekwengerete. nkwete inche nomanyete buna Enchera ndobobegi. nekwengerete. Noroche buna ndobobegi. Eh, eh. Nda nkobega bobe. Eh. Ndagotebi bono buna tore iga naye. Eh. Nki obwate nki mbwate. Inche aro nande mbwate. Yeah, exactly. Inche Gotera, timbwati. timbwati etibi. Inche aro timbwati pi, yabe eria ya mogongo, sokoro yane Inche ekero mogongo nyanchete timbwati pi. Omanyete tiga bono Nyaboke nagotebi. Nyaboke. Gwachire atambe, rora seito, rora noe nseito, ntosomete, lakini Nyasaye nache atokonye. Buna to gwateba omonto natorigereria bobe, buna se lakini sawa. Nabo mokorigereria, Nyaboke bono ekiagera inche gekoenda ngwachire esukuru, emechando twaeteire seito. Yaani twaeteire emechando from hand to mouth, yaani endagera ekorwa aya ase oaga, endagera teiyo etigarete suguri ime, endagera neyere koboko. Ninwe mwachire na ebitabu baba, genda torore. Bono nchete ete ng'ende esukuru, gaki nkonye efamiri yane, twachandekire mono yaani. God for us all and man ofisioni. Twachandekire. Ndugu zako wasimame wafanye kazi. Brother yako ndugu yako kila mtu afanye kazi. Bono ngote naki intwe totaete goteba twende esukuru twensi. Esukuru gose naye gwacha goteta gokonya chindugu chiao. Eh. Yaba genda esukuru oikonye. Basari ndugu sana. Kila omonto Lakini aikonye. aye steri gwantebirie korokana sukuru tekari gokonya mono. Sukuru ekare gokonya ii. Mhm. Genda By the way, aro Genda soma by the time okoira na ngwate chifradi chiane matari ngwate erori yane By the way, aro 4 years ni miaka emenge. Aye 4 years chionsi. 4 years is a lot of Nane years. timbwati problem ase eng'encho 4 years echi inche nkondanya omuna omonto obwate ebesa nkirikiri. Mbere nyomba na Abo chibesa nabokora amang'ana. Siku hizi bantu babwate besa mbayo bakunywa Mara nayo tarabasangi. Inche Inche baba nayo ntarabasangi. inche baba nayo mongosangi mpoe nyomba. Gwamusangiri gose bono. Bono nkare babo tagotiga chisambete lakini Abarume torigereri buya buya nyaboke banto basomete okonyora mbabwati besa. kende nkeiyo Na abanto babwati besa mbari batasome. batasomete. Batasomete. Inche bono omosacha onde moiso onde abwate besa atabwati besa amotebi ng'a ere takonyoma mokungu otacheti sukuru mbwate ng'ende sukuru. Inche bono nyaboke, inche ng'ende isaranse ekerasi, gaki rimaene rimanyinga tiga mbere. Eh? Tindi gochia sukuru aro pi. Togochi. Inche nki nkoigwa? Indi naigwete esukuru, ng'ai natigete Bono, esukuru inche tinanya kogotebia, nabo tore amo lakini inche eight natigete, inche na Eight? eight. Igo na KCPE togete goikaransa. KCPE naisaransete. Ngoikaransa ero? Ero naisaransete. Onye goikaransa ero nere gotebi. Nkaara nkaara igo ngateba nki kwani rasmi. Ogatiokia ense. Ere omweri Ngatiokia ekenyoro ense gose Ekenyoro. Ere gose ekenyoro ngatiokia ekenyoro ekegima. Inche aromete 18 naetete. Nabwate 274 naende inche nare omotang'ani edistrict. 274. Owaiki tu. 274. Mbona gose naigiti noe 150. Kwani kebicha kwariri. Yaani tiga noe njachire. Inche tiga yaani ntige igo buna oroche. Aba nomoriri ore nyaboke nomoriri ore. Agwo arotinda okogenda. Lakini nimbwate wisdom, nimbwate Nomoriri ore. wisdom. Wisdom is better than knowledge. I knowledge yote katorere seko goiki inche 4 years. Niyo teri buna ekerasi ime omwana one naki. Chensi ko baba nare Plus 20 plus 20 ogateba 2020. 20. Lakini nomoriri ore. Ntige igo bono gose na bono Nyasaye ambangirete. Na Mipango ya Mungu. Mpango ya Mungu huwezi bomoa. Ya huwezi Kwa hivyo bomoa. vile aliweka mimi mchinga naendelea kuwa mchinga. Lakini alikuwa- Vile aliniweka mwana ga ngati kugatira kagaka kene mahatari kama titinga 5. Kitinga. Titinga ba. Mete abantu betinga babwati besara. Oroche asere omonto ikomi ikomi ikomi. Asere abantu 20 rituko. Eyo 200. 200 etenene. 200. Eh? Ero bataya bese Tinga nyingi. 5. 200 omwaka omogima eyaikire na 100,000. 100 omwaka 100,000. 100,000. Manya ase omotende tobwate tobwate 10,000. 10,000. Chira Chire tene moyo. tene ngete. Okwanchakire kumorigereria. Mugaterete yani. Eh. Yani musozi mwakeka. Nche kochaka korora yani chikiri mulimbe kochaka kubeka. Eh. Munya. Bono eki gocha gokora ogocha korigia proven eria omonto. Nonyamaete? Proven nyuma. Ebinto bia abanto bakoenga ogote proven bakoenga. Proven. Eh, gote okwenda oenge proven. Eh. Alafu bakorigia buna na amakara. Okogutera more amakara. Nonya ekigenga nabo okobuna kwerende. Ekigenga. Wekuniga lakini ore gwachorire buya. Come on. Alafu Ama bono iya marabara. Tari maroba. Okoburukaniri buna akamoroba gakeigo. Okay. Eh, gwakora iga gose noche kunu okwenda okore kwerende. Bwana. Naba. Omagu akabuya. Aka gakarimba gakayume. iga. Nche yani amabona pi. Amatono otobarete. Ya matoyi ntoboeta. Abwo bono oche ogende origie ekenyasi getambe iga akorabeka Keria korekana. taticha eye taticha Bono omonto akoringa. I'm going to be a proud owner of a chain of stores. tiagosori nabwate momura omwabo orankone Narora ki momura omwabo na amatobori agosaba. Lakini amatobori nabwate. amatobori nabwate ebesa nyeri tobori erimo richire siringi isato Bono ori nere nere esongo yomuta. bono ritugocha koenda ogonta itwende naye Lakini ayagenda some. Aye. natigire natigire ogosoma nkobwati besa Oh, soma. tinsoma Four years. four years chingima ende nomete elo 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 yobogima nomete loss of life egoteba buna if you read you become poor Yeah. but if you go to business you, You have become money. rich. You Nana, become- imagine 4 years chiri gosoma nche ngake iya ne yitinga. Eh, 400,000. 400,000. Yani Nche bono nte- kwamatobola, tintogenda otige nyaboke. Nyaboke riria Aya, gwachire aba. ogatigana momura oria engosi engosi emesi ogantiga nyaboke Sawa. okaira omombasa Amua. ogantiga Amua, amua kiria type. Ah, bono ekero nakorire natebire naki mogondo rika mama bagochikona onye bakoni barete ebesa toigorere ebiasa Ehe. ebiasara Igo gaki abana rende. Inche baba yaya. Oyo nere ndi kwanyora. Ase oyo ogoisiko ominto inche bono tache kombekera amang'ana inche yaya. Obi. Abana aba nabo oyonde maate inche yaya. Abandi kwanyora nyaboke. Tata inche yaya tari bane. Tebe kwanyora abana otari gokwana. Eh? Nyaboke totwara abana otari gokwana. Kiriko bono ochi ochiko. Anyway, Kosana bono aye, asikari. otokwende kwende gaki. Totobasa tobasa. Mami mami tokore date iga kinkwenda gosiko. Otandangere timanya Dog, ngotene obwate abana. Otandangere aki ngomotene obwate abana. Kanse yuti. Otandangere tingomotene obwate abana. Aye rinkwenda date nga mami saa saa sita iga. Ekingokora, tera tintongere ndete nkore. Mami saa sita. Nkore tintongere ndete nkore. Atonga kibichana kai tata ngosaba. Tiga eng'ake, otandangere. Paka nkora. Aye mami paka nkora ngiga. Twara evidence. Evidence ine engiya. Otandangere twara evidence. Ya ya ya. Akima kidole moja. Eh, eh, natebera ki in case tonda. Paka nkora ngiga. Intwara evidence. Abana abatari bana. Bwata bwata aye. Twakore kwereri. Sawa. Sawa ya bono. Ngaye yarigani. Atone kotabasika. Eh, eh, ebichangwata naki otandangereti. Tit for tat is a fair game. Sawa baba tonane. Bona yoko nzukisa abageni bari. Ngikuri tinakutebisa obara kuchimara. Eh? Aye. Tinakutei. Ngibona noko nzukira. Ah, wa. Ayo kabitata. Wa. Ero ari kwanzukia.